Oke guys, berjumpa lagi dengan si biru. Oke guys. Kali ini kita akan mendengarkan klakson yang bukan klakson ya, klakson sih. Klakson lama cuman dirubah terbaru. Gitu yang lagi viral katanya. Katanya yang lagi viral yaitu klakson putus-putus. Ini klakson lama cuman kita buat yang terbaru yaitu putus-putus. Nah, itu dia putus-putusnya pula yang bikin terbaru. Oke. Saya menggunakan klakson Denso, guys. Ini Denso yang satu pasang, bukan yang keong yang standar ya. Sekarang kita dengarkan dan teman-teman bisa lihat ataupun bisa melihat di channel YouTube Wawan Hendrawan cara pemasangan klakson putus-putusnya. Oke, langsung aja kita dengar ya. Begini guys, suaranya guys, kita hidupkan dulu. Terlebih dahulu kita hidupkan dhisik. Bolang bahaya kuwi lah. Udah hidup baru kita hidupkan. Begini guys. Begini suara klakson putus-putusnya. Nah, begitu guys, suara klakson putus-putusnya. Bila kita tekan lama, dia akan putus-putus terus menerus. Lagi kita tes. Begitulah suaranya guys. Begitulah. Oke lah, lanjut. Semua dipasang di biru nih. Aduh, kacau kali ya. Apa lagi yang kita pasang di esok entah kapan esok, saksikan aja lah terus. Jadi jangan lupa subscribe YouTube Wawan Hendrawan. Oke, mantap.